Hello everyone, I am Mahiruk Sheikh and today I am here with some entertainment for parents. I am sure you all have heard about tongue twister. So today Gundecha Education Academy Oshivara presents Tongue Ka Dum. Start reading the sentence slowly. Make sure you pronounce the beginning and the end word strongly. Then start saying them faster and faster, but clearly. Try watching yourself in a mirror too. If you make a mistake, start all over again. So are you ready? In the first challenge, you have to repeat each tongue twister 7 times. All of them are in English. The very first one, Unique New York. Unique New York. Say that. Next is red leather, yellow leather. Red leather, yellow leather. Red blood, blue blood. Red blood, blue blood. A proper copper coffee pot. A proper copper coffee pot. Betty bought butter, but the butter was bitter. Betty bought butter, but the butter was bitter. Comical economists. Comical economists. Swiss wrist watches. Swiss wrist watches. Peter Piper picked a peck of pickled peppers. Peter Piper picked a peck of pickled peppers. She should shun the shining sun. She should shun the shining sun. The big black bag broke badly. The big black bag broke badly. The big beautiful blue balloon burst. The big beautiful blue balloon burst. A shapeless sash sags slowly. A shapeless sash sags slowly. Smelly shoes and socks shock sisters. Smelly shoes and socks shock sisters. Shave a single shingle thin. Shave a single shingle thin. Cinnamon aluminum linoleum. Cinnamon aluminum linoleum. New York is unanimously, universally unique. New York is unanimously, universally unique. Cooks cook cupcakes quickly. Cooks cook cupcakes quickly. Flora's freshly fried fish. Flora's freshly fried fish. A bragging baker baked black bread. A bragging baker baked black bread. Buy blue blueberry biscuits before bedtime. Buy blue blueberry biscuits before bedtime. She sold 6 shabby sheared sheep on ship. She sold 6 shabby sheared sheep on ship. Now it's your time to speak. I am not going to speak now. Remember to speak clearly and slowly. And I hope you remember the challenge. You have to speak each tongue twister 7 times. Are you ready? Here we go.
Now it's time for challenge 2. You have to repeat each tongue twister 8 times. All of them are in Hindi. The first one, चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदनी चौक पर चांदी की चम्मच से चटनी चटाई. चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदनी चौक पर चांदी की चम्मच से चटनी चटाई. खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियां, खिड़कियों के खड़कने से खड़कता है खड़क सिंह. खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियां, खिड़कियों के खड़कने से खड़कता है खड़क सिंह. पके पेड़ पर पका पपीता, पका पेड़ या पका पपीता. पके पेड़ को पकड़े पिंकू, पिंकू पकड़े पका पपीता. पके पेड़ पर पका पपीता, पका पेड़ या पका पपीता. पके पेड़ को पकड़े पिंकू, पिंकू पकड़े पका पपीता. ऊंट ऊंचा, ऊंट की पीठ ऊंची, ऊंची ऊंट की पूंछ. ऊंट ऊंचा, ऊंट की पीठ ऊंची, ऊंची ऊंट की पूंछ. समझ समझ के समझ को समझो, समझ समझना भी एक समझ है. समझ समझ के जो ना समझे, मेरी समझ में वो ना समझ है. समझ समझ के समझ को समझो, समझ समझना भी एक समझ है. समझ समझ के जो ना समझे, मेरी समझ में वो ना समझ है. नंदू के नाना ने नंदू की नानी को नंद नगरी में नागिन दिखाई. नंदू के नाना ने नंदू की नानी को नंद नगरी में नागिन दिखाई. पीतल के पतीले में पपीता पीला पीला. पीतल के पतीले में पपीता पीला पीला. चंदा चमके चमचम, चीके चौकन्ना चोर, चीटी चाटे चीनी, चटोरी चीनी खोर. चंदा चमके चमचम, चीखे चौकन्ना चोर, चीटी चाटे चीनी, चटोरी चीनी खोर. डाली डाली पे नजर डाली, किसी ने अच्छी डाली किसी ने बुरी डाली. जिस डाली पे मैंने नजर डाली, वो डाली किसी ने काट डाली. डाली डाली पे नजर डाली, किसी ने अच्छी डाली किसी ने बुरी डाली. जिस डाली पे मैंने नजर डाली, वो डाली किसी ने काट डाली. It's time for the last challenge now. Okay, this one is really difficult for me. The sixth shakes, sixth sheep's sick. The sixth shakes, sixth sheep's sick. Now it's your turn. Parents, you can sit around in a circle and in a bowl make small chits and write the tongue twister and the number as many times you want to repeat that particular tongue twister. And pass on the ball and you can play this game with your family as well. The benefits of tongue twister are they can strengthen the muscles involved in speech, it leads to clearer pronunciation, and also have some fun. I hope you all had fun. Thank you. Bye bye. Take care.